Tuni ATM Channel Special Program a dingin Pathen thu kihoulimna nei kit hitiuvin. Lamkai, ahilou le guest a dinga ihung toupi kit u, Evangelist Samuel Satminthang ahin, chuteng tah le U Joseph ahin, tunia hi amani toh Pathen thu kahung houlim kit ding u. U Joseph jong hi church elder ahi toh kilhon a hi Pathen thu a nasatah a burden neitah khat ahin. Hijeh chun tunia hi ATM Channel a jong nei kihoulim jing a, tunia jong hi avel a, lhagao hinkho dinga pohnatna le pohgih nasatah nei puma tunia hi Pathen thu share na dinga ama jong hung jao kit ahi e. Nani hon in kahin lemsoh kei kit hon e. Kipa um e. Pathen phattheina boh hon intin. Tunia i kihoulimna diu hi, i society sung uva dinga natna lentah khat isei diu hi. Nangap hon hinam? Natna lentah khat isei chu ipi ham ti ding ahile, kani lei chungchang hi isei hitiuvin na. Najah kha hon e, najah kha hon lou dem kahepoi. Ahivang chu, kani lei chungchang thu isei diu hi. Ajeh chu Christian ihiuvin, tulai mi tamtah in hiche burden a nei khat jong ahin. Alou thei lai sei teitei diu hi. News khat kamu in na. Hiche news khat kamu chu gasimdoh ta ding kati. Breaking news. Kuki woman from Manipur arrested in Mizoram with alleged brown sugar, akitin na. Brown sugar kiu hilou, hitia chu, opium kiti ho jat jat chom jong tamtah news um jingin na. Chutobang hi simdoh thei um jingin. Hiche tu jan hi, tuni dunga chu hung kimu pan kit in chutobang news hi. Ani seta kimu jing Kuki woman, Kuki woman ti ahilou le. Na, nam chan gei le, houbung chan gei le, Christian hi chan gei, sumin si thei khop ding ahi chutobang kimu mu jingin na. Hijeh chun tunia hi, hi chungchang thudol jong hi isei hitiuvin. Chule, thumakai tah kom chu gasei kit leng. Khatvei hi, Nu Kim Gangte in message in thot in na. Hitin thu ahin sei in. Nasatah in kalunggel a hiche hung kilang in share bol ding kati laitah hi ahin tin na. Hiche ahin sei chu ipi ham ti ding ahile, Shillong a hi kalut ahile, rent house kahol le, kamu jou tapoi ti chu. Eimi ho hi, eiho tobang, Kuki min pu ho tobang atin na. Chutobang hi hithei le, rent house sa jong umsah lou ding ati tauve ti chu. Ahile, hiche a chun kavaidon man chun kei jong ka inkote khom khat kamo be le ti chu na. Hitobang tah hi min einuisat uva min, ipi ham, nuisat tah eibol hoi vet ding ahile, katha se behseh jing e ti chu. Chule, drug a kivei ho, kani a kivei ho, hiche hi nasatah in na. Mi atam mama hi a chu amaho kihoulhahna dan a hi, hiche tobang ho hi, rent house jong pe mong mong talou ding ti khat chu ahin sei in, alhase le ahi in. Ivet ding a hichan geiya chu minsetna vang chu lhung dan ahi. Hoitah, ivet ding ahile hiche hin itahbeh chu i Christian hinau jouse asel mang dan in kilang. Ahile tulai Christian tamtah chu ivet ding ahile, kani kiti ho pou chu, tulai pastor tamtah in sei khat kaja in. Muchi chu muchi tuai tu le hijing lou ham ti khat dan in na. Jat chom chom thusei gin kija in. Amasapen a U Joseph toh Samuel Satminthang Evangelist pu kadoh nom chu. Kani lei hi ipi mong mong kimang a. Kani hi ipi mong mong kimang a, ipi tana hita hi thanom tah min ibol uva, ingah thei lop top jing uva, i Christian hinau jong compromise kibol jing thei ham? Nangni het dan tah, kani hi ipi mong mong min aman ham? Hiche chungchang thu amasapen sei le chun kipa min ti. Nahet hon dan dan in. Mihem kiti chu inchen louchen kingaisang pen hi ana. Inchen louchen semtheina ding chu lampi tampi um ahi chu. Ahivanga hi mihem hi Pathen phattheibohna lam chom chom hija. Tol le tham ahilou le, lekha sim ahilou le, lam chom chom a business ho ma. Lolhinna chu kingaichat jing vanga chu mi jouse tia lampi kibang lou chu. Agenthei hahsa diu kium ana. Ahivang kani lei hin, i one time solution ti ding ham khatvei thut a hi, iboina jouse ahin suhlhap thei ta chu. School fee jong ahin pe thei ta chu. In mun jong ahin cho thei ta chu. Tuibong area, Molnom area, Koite area, Churachandpur, phai sunga jong in mun lentah tah in acho doh jou nau na. Ahile, family problem tampi ahin solve ta chu. Abang kimkhat dih ti chun, houin a jong sum tampi ato uva, houin sahna ding ham ahilou le. Choma khat jong tampi pi apiu le. Houbung upa ho jong kipah tho di dan hin. Imalam jouse a problem solve dan ahi. Hung kilang hi chu. Mi khat jong chu lekha sim sang lou vanga chu in building khat kisa jou ta chu. Aloi pai lah chu, ajumna khat chu, akigel sitna kum ijat ham khat chu, tua hi, phulou helou ahi. Mi chan chan hung pha jou ta chu na. Ama hung ham thao thim ta chu. Masanga chu lungneo ta ma tua hi, building itia sana sun de hamu. Akom cement bag ijat na cho ta mo, ijat ijat na pia mo. Tulai gari ha vangin bag in 500 man chu 800 in ka cho e. Ti ha che na. Ham thao thei ta chu. Kei jong, tulai hah lheh jongle lha ni ka in, lha thum ka in, adung lang ka chai in, achung lang ka chai in, floor ni thum lang ahilou le, tun chi lang a. Sa langa jong in mun khat ka kichoh kit e, ti chu, kamchang sei dinga chu, thanop um ta chu, in chen dinga chu na. Ahivanga chu, i ga ve na le, hichu ho jouse chu, mihem a dia ngaichat len ta, ahivang chu Pathen thu toh kitoh louna chu kihe thou chu. Ahivang, chilang Pathen thu lampang chu i ha sei da phot nai le, tahsa lampang a i ve nai le. Mihem te dinga chu, second van gam hin lut thei ta chu. Ahi chi ja chu, bol kit a i bol u hitan na. Quick scheme. Ahi cha chu, tua hi, i koi ham, i toka sangkhol chu kisuh lha thei jing lou chu. I neh cha chu mi kimopi jing thei lou chu. Ahi chi ahi tua hi kani toh kikhen lel kei a i mu hin. Chi ahi Pathen thu lampang a ahilou le, pastor evangelist ho lamkai hon jong asei ji het ta lou chu. Kani bol hih uvin ati le chun, na neh le chah holnau sum chu paimang uvin, ti toh hung kibang ta chu. Dih chu. An ngol uvin lang, na chate ho school kai jou hih jong le, khuti tante ti na toh hung kibang ta chu. Cha chu pho ji het ta lou. Keima mu dan a na. Adih. Ahi mong mong e. Ahile Minthang na. Hitabang Christian hinkho toh. Hitia hi Christian hinkho compromise thei lou dinga hitabang kani le i bol. Hitabang business hi, ichan gei lom lom a Christian hinkho sung hi akah a tua hi. Na. Ichan gei lom na Christian hinkho sung kah a. Hichi hi Pathen thu douna mong mong ahi dan pa hi ichan gei a nang na mu chen jou am? Kipa me. Hichi kani chungchang thu hi eiho nam sunga dinga hi topic len tah ahi ta in. Chuteng tah le, i insung u hichan gei a kikhel jouna hi kani jeh hi atam in. I nam sung u hichan gei a akhantouna hi kani jeh atam in. Nei le gou tampi kilamdoh nau jong hi kani jeh ahi tia sei thei ding hi atam in. Ahui chi chu hita le, i chol jou jouse i kilamdoh u chu kipa um e. Ahile aset aphat chu Pathen thu a kona i khol uva Christian te hi, 1-3 a chu kikhangtou jing lou ahi. Ol ol a kisep tou diu deisahna jal a chu sei u ahi na. Ahile hiche mi tampi ngaito dol a chun kani hi Pathen sem ahi. Genesis a chu vet tin tah le Pathen in athilsem jouse aven ahile ahoi lheh jeng in, apha lheh jeng in. Ahile kani jong chu Pathen sem chu la, ipi asem ati. A first a kasei doh nom chu, kani hi Pathen ahin sem in, henge apha in ase poi. Na, se poi. A kani chu akena uva kesah utin pahsah leu hen. Ve leu hen, hoi ahi. Na. Abu jong chu i hon a i neh a le ahoi a hoi ahi na. I tahsa kidam chu. Ahivanga chu aban pa chu i nol be teng tah le boi ji chu. Bu neh jouva en na hung kihol a na, hung kibil kiti chu aval, akal val ahi ta chu. Hichu, hichu. Hiche hitabang a chu kani vang hi apha na in na. Pathen thilsem ahi, ahoi sel e. Ahivanga, hiche kani Pathen asemna bana chu eiho in, aban i hol pau chu ase ahi kati nom ahi na. Aban le, Pathen in kani chu bol uvin lang, anai kilou uvin lang, kijoh uvin lang na. Sum hol uvin lang ati dih pon na. Pathen in kani chu hita chu asem a, asem bang bang koi leu hen, ahoi ahi. Aban le Bible ipi asei em ti teng tah le. Habakkuk bung 2 chang 15 na hi kahin sim ding ahi. Sim o. Vetan, sorry. Habakkuk bung 2 chang 15, O he ada ahi, aheng akom jong Pakai lungsatna khona donsah a, abonchauva donkhamsah asuh hel a, ajachat, ajumnau vet dia gupa chu ati chu. Christian te kiti hin, sum le pai hi i hol diu ahi nan, ahivanga i hing le kom, kham ngolsahna thei a vang sum le pai hol ding Pathen adei poi ti pa hi Pathen thu a kona proof ahi. Na. Hijeh a chu kani chu apha in, ahin a kani chu thilpha khat chu eiho in, aban i hol be uva, i kikham ngolsah u chu. Na, khamna i nei uva, Pathen in thil suhsetna i nei uva chu, thilpha ahipoi ti pa chu Pathen thu a kona chomcha ga sei. Henge, kipa me, ahoi mama in. Kani chu nasei uva chu, a kani a chu Pathen apha dinga sem ahi. Ipi a pha dinga nei sem ham, ajeh chu a purpose um ahi. Vetsahna banga government in hiche hi, ama government recognition noiya plantation bol u chu phalna pe ahin. Ahinla hiche hi aphatna ding pa chu misuse ti ding ham. Jahkhel thei, mankhel thei um jeh a chu government hiche act noi khat na khamna bol a. Koima chan ama private cultivation abol thei lou nia kham ahi. NDPS Act 1985 a chu government ani kham lah a chu jao hi chu achi na. Drugs ho jouse toh case kibang nia kham hi chu. Ipi a chu banga chu um them ti ti ngai le. Vetsahna banga sana mei mei jong khu thil hoi hi chu. Illegal hilou pi chu sana chu. Ahivang chu tuin sana table ti khat hin ang sunga mu le chun government in nan dan lut hi chu. Na, Chutabang chu hi chu. Ahi chu chu tabang gou manlu, thil manlu ho kiti hi, aman dan, ajah dan, thil ahetpin a protocol um hi chu. Vetsah ma kani ho bang jong hi vet ti ngai le, a medical purpose tamtah um chu. Pain reliefs kiti ho na. Aban tah le, cough suppression, diarrhea, and anesthesia, pharmaceutical manufacturing medicine ho a. Tamtah min aman hi chu. Hichu chu thil phatah ahin. Ahivanga, hitabanga benefit um thei ahi a chu, mihem tamtah hin, hichu ho chu tahsa sukha thei ding le tahsa sumo thei ding ahi, asuhset thei ding, johsahna thei ding thil tamtah um ahi a chu. Tia chu mi tamtah hin ahin kineh kha teng tah le, aphalam pa sanga aset lama um doh ahi chu. Ahi chu, akimanchahna hi thil hoi behseh na hile, a income hi len hi chu na. Hichu imansetpi kha hung hi ding dan ahin na. Hia chu ivet ding ahile, Pu Sep in tua kadoh nom kit khat chu, Bible a hi mi tamtah in na, aphalou ngen jong um na in, hitin nan dong kate, Bible a hi thil phalou tamtah Pathen thun seiyin. Ipi a kani kiti ho hi, akiminphah lou a um a, hia chu mi tamtah in ipi a chu advantage a la a, kani ban kiphalou a ipi chu Bible toh kitoh lou na nan sei ji hom tia asei pen, ipi ti na donbut dem? Chu hitabang argument ho inuijat um tah ahi. Leiset chunga hi thingna louna ho hi abon chu kei a hi minphah ding hile. Bible tabang hi li le nga beh ngai nalai ding. Tua biology a na. Lekhabu scientist hon ji kho tampi tah um. Pathen in thingna louna, ahilou anche louhing tia minphah jing hi Genesis a na. John an sei tabang chu. Ati hichu jouse chu hoi soh kei, hiche lampang chu sei le Pathen in mihem asem jong kipah, kipah. A leiset sem jong kipah. Chule tunia mihem ho hi Pathen ve henlang la kipah dem? Chonset, toltha, thisan sona, gitlouna dim ho hi Pathen kipah dem? Kipah naisai lou. Naisai lou ding. Ajeh chu ichon dan u, itahsa iman dan u dih talou. Athilsem kani lei hina pahcha lei hina ipi lou. Iman dan u dih talou chu. Imong mong e. Ahile, eihon Pathen thilsem chu, Pathen in aminphah lou khat chu tuni khoa hung umdoh ahi tia isei mai thei chu. Tua nan sei tabang chu pharmaceutical ahilou, lou le ai tampi a kimang hi chu. Chu kani ho tabang plant a kona kiladoh hilou le, hoiya doctor hon la diu ham? Scientist hon ala na diu hon lampi hetlou mai thei. So natural a um ahi jeh a chu hiche combination a chu, mi tampi in anasa hon damtheina anei u ahi na. Ahivang hichu chu amang theilou ahilou le hiche athem aching hon asei banga manlouna mun a chu, addiction ahilou le thina tampi lhung thei chu. Chua chu government in amipite chu aven ngai chu. Chua chu government akhai ahi na. Bible a kisun khel lou vang chu, churup jong jat jat tampi um khul na. Ju jong whisky, ipi ham min jat jat um chu. Bible a kisun lou pi a. Bible a sei chu apet lai a, mo khang lai a chu, ju khamna thei ati chu. Khamna thei ati a minphah jing chu. Proverb lekhabu a koi vena le. Khamna thei a lop chu miching ahipoi, midai chavei ahi ti chu nga khamna thei thil ahi na. Chule hitia chu Bible khat le ni ga sim leu hen hung hoi di dan hi. Sim o, sim thei thei chun sim o, sei thei thei nan sei an di. Thuchih langa hi vena le bung 23 a hi. Koiham ada ahesoh, mi toh kin a, ajeh bei a mapua, mi changsan kekoi a um. Juning ju le juning kihal du ho ahiuve. Chule, gul in achuh a, goldsmith mi achuh banga, nachuh ding, namit teni a thil kidang namu ding, aumlou lou pou, akale a thil nagel ding. Chu chu koiham tile khamna thei a lop ho atin na. Bible a ivet le, leiset a hi khamna thei kiti chu, chulai a chu khamna thei tapou chu aseina ahitai. Hijeh hi kani cigarette ahilou le tobacco product kiti asei khel dihlou chu. Tulai a isei le sikhar talab, ipi ham, iti ho Rajnagandhi kiti ho gamtin um ahi chu. Chu chu minphah khel lou pi chu khamna thei a lut ta chu. Government of tobacco product ati ana. Ahi chua chu mite ho hi khamna thei a mite ho angol dan dan, khamna thei miten adu dan hi. Mihem ten idu dan dan hi. Government in, ipi ham, talab panga hung khu, cigarette panga hung khu, cancer lim akoi chu. Ahivanga chu aneh thotho e katin adu dan dan khu, nurse jong, doctor jong, mi hoi tah tah chi alo chu. Klok, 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 thasit um dan na, aneh jing ho. Ivet a le hin ebu sanga thing lou jo chu akam sung khu na. Mihem te di hi vet na hile na, kidah kium hita chu i um chan ho i vet ti ngai. Ahi chu ho chu Bible in minphah poi tia, neh da ding iti le koi hile thilse ahi tia bol ahi chu. Thilse ahi ti hena sasa bol ahi chu, mi chonse ahi ti chu Bible. Bible in ahil ho hi aminphah khel lou vanga chu, ima jouse cover ta. Bible in pha hih jongle, a mihem meimei in ban, ase a kisei chu. Ase a kisei, kihesoh kei ta na. Chuchu jeh a Pathen in ilungthim u jah ding ahi pi chu. Bible asei poi kitia, ahivang mihem ten asei kiti thei ti chu, hoiya thil pha hi di ding. Pathen chu mihem te sang ngol jo hitam le. Umdan chu na. Chutabang chu sudoh thei chu. Chua hi Bible hi atung kile le kiti ho em ho tabang hi na. Kani ham ahilou le tua ju le sa ham khamna thei kiti phat chu Bible a kimin pha khel ngai lou pi chu. Bible in khamna thei ti chu tuni kho a ipi ham i het u chu. Hinge. Akicheh sel e. Ahile Minthang, kani lei ho hi inchen kidudoh nia i ga bol gangchal a le pha jeng chu me. Na. Phatah i bol a, amuchi hina dol a i bol a, inchen i kisem a, hop som a phatah i peh le pha jeng lou ham ti ho. Hitabang justify kibol ho, ipi ti sei diu tam. Cha hin Bible chang khat ga sim u tin. Hicha focus pen cha hi le kani hi hop som a pe thei ham. Na. Ti chu ahi pen in. Hinge, mun khat khat na khu pachat um uvin. Ka toh chu Pathen a chu som a khat ka pe ding ti, a pe leu chu ahoi a hoi hi gel dan khat na chu na. Mihem lunggel chu Pathen lunggel jong chu ahi dih poi. Hijeh chun adih tah pa chu het na ngai hin. Deuteronomy 23 verse 18 na chu ga sim u tin. Hitin asei in ahi. Deuteronomy bung 23 chang 18 na in. Nangman noti man le uicha man, thalo man chu ipi hijongle kitepna man a pe dinga Pakai na Pathen insunga nahin choilut a, natoh thei lou hel ding ahi. Ijeh inem itile hiche teni hi ahoi a hoi hi a, ani gel a Pakai na Pathen henga thihen umtah gel ahi hon bouve, ati chu. Noti man le uicha man ti chu Pathen a dinga uicha chu aboh ahi. Aban teng tah le noti jong chu Pathen a dinga aboh ahi. Achuti a le hiche teni man chu som a khat na kipeh thei lou a, Pakai khut na akichoilut thei lou va le, hilai a kona mudoh thei chu Pathen kiti hi hin sum le pai adei ahipon. Ama lungdei lamdol tah a thil kihol le na kitong chu adei ahi. Dihchet, dihchet. Hijeh chun ama lungdei le lunglamdol tah a na kitong thil kibol chu som a khat pe ding ahin. Ahinla ama lunglou lam le athu toh kitoh lou le thihen um ahi tia asei ho hi. Pathen in asum chu adei ahilou jeh a chu ama henga choilut dinga aphal ahipoi ti pa isuhmil lou ding. Ahijeh a hi mi kon khat chun, kho khat khat na hi kani hi akuh tang a piu chu som a khat na. Henge alunggel uva chu akiphalna chu igel a le pachat um a um chu na. Ibol a, ibol nga le hita khu hi ngai chu. Ai, alang khat na chu na. Ahivanga chu Pathen in vang chun hitabanga Pathen in sum le pai dihlouva na kitong le thil kibol ho kiti hi som a khat adei pon. Eiin iga peh jeh a chu Pathen hao chom ding, vai chom ding ahipon. Amaho a Pathen adei chu ilungthim u, lungthim theng tah a, ama dei banga natoh a, chutin tah le ama koma thilpeh nei ding chu ahi. Yes, exactly. Chu Pathen thu a kona chomcha kaga seidoh nom e. Ahile nau Joseph, ipi jeh a kani lei hin na, i Christian hinkho a hitabanga compromise um lai tah ahi. Kani lei kibol hin. Ipi tile, i Christian hinkho lah uva hi aphat lou chu la kihe tho, ami tamtah la ibol la kihe tho, houbung sung tamtah la kah la kihe tho, ikham jou talou jeh a compromise tamtah jong hung lut. Ahile adih poi tina nana chu ipi ti dan a tulai hiche tobang ho hi douna ding, akham jouna ding ahi, seminar class kiti ho, kihilna kiti ho hi um behseh lou a. Na, mihem hi lungthim a kona convincing thei tah a Pathen thu a kona minsah kigot lou a, haosa ho joh in, tua pat a kani lei bol thei talou in gam kakha ding tai ti ko. Ahilou le underground a kona order joh nga a, by force, by force a hi mi joh ikham got uva. Lungthim a kona conviction a ipi ti dia mi kham jou thei lou ham. Hiche hi Christian te chungchang thudol hi ilungput u hi themkhat in sei le chun kipah in. Ka kipah lheh jing e, nasei chu pastor ho, evangelist ahilou le hou lamkai ho hin kani lei chungchang a hi, hitin kisei le, abei lam pen a sei ding a chu. Sei ding ahet lou ahitan ahi. Ajeh chu amahon apho ji jong ahet lou. Ajeh chu amahon aneh kha pat a chu kama o ahitan na. Chule Pathen thu a kona chu amaho hin iti kisei hen lang, iti kihil hen lang, amaho hi achonset nau kon kipuidoh thei ding ham ti chu ageldoh thei lou. Ajeh chu kahet dan toh abah le, amichat vang chu kamin phah jou pon, khat le ni vang chu kahet um in. Pastor ho natoh hon jong kani lei bol u. Adeh a, i deacon board chairman, deacon chairman kiti ho na, hou lamkai, kin jong kani lei bol u. Ahile amaho chu iti mi ho chu ahil uva, kani lei bol hih uvin ti ta diu. Amaho jong nat ahi. Aphalam lam ja kisei lou tina chu na. Masanga chu Saikul area eimi te hon, i masang masang ti ta kum 20, 25 masang i tai. Ganja hung kipan hi. Yes. Ganja nasatah in abol uvin chulai hung chu pastor ho natong tampi ana um ding dan hin. Ken nung khat le ni kahet um kit hin. Iti ho chun ganja phapoi ti chu iti hil ta diu ham. Ahi thei lou ta. Amahon Pathen thu a lut lou hin. Pathen thu a lut lou ho chun Pathen thu a mi iti puilut ding u. Cha chu Bible a kon a i vet na hile Pathen Lhagao thu chu Lhagao thu a kon a kihe hin na. Corinth thot khat a khu i vet na le. Tahsa mihem hon ahethem thei poi ti chu. Yes. Hicha chu tahsa lungbul ho chun Lhagao thu chu asei jong sei thei lou. Het jong het ta lou. Cha hi vet na le, ho natong ho hin, mi hilthem jing dan, pui ding dan kiti, asei ji het thei ta lou. Ahin i het diu khat chu ipi ham tile Bible hin, kani lei, ahilou le, chonsetna thina man kiti ho chu Pathen in aphal lou. Tolthat kiti chu abul til a pat a mi khat bou in, Satan ahin na, Lucifer ahin, John bung 8 chang 44 a. Atil abul a, tolthat ama ahin, jou kon a mipa ahi ti chu. Ahile nahon, ama sun le pa nahi jeh uva, ama nung najui u ahi ti chu. Ahivanga langkhat a um pa chu, cross a hung thi pa chu koi ham tile Jesu Christa. John bung 10 chang 10 a i vet na le, keima hinna nanei na diuva hung kahi. Chule cross a hung thi, kahung thi ahi. Chule hinna nanei be cheh na diuva, quality of life sangtah inei na diuva Christa hung thi chu. Tichun ipi vet sam tile vaicha jong le hen. Hinkho nom, lungmong a imut theina diu. Tulai ipi sei diam, sijou me po hijongle, asam mai bang tante tiu na. Yes, yes, yes. Me tui hijongle, insung kimsel a tui tai. Oi va sen neh theina diu. Ti ho chu Christa hung lona ahi chu. Ahile, tua kani lei bol, kani lei a kon a mi tampi thi ti kihe chu. Chuchu koi nungjui hi uvem ho chu. Satan tolthat pa nungjui hiu chu. Tolthat pa nungjui chun Christa mi sudam a hung pa, mi huhdoh a hung pa nung chu ajui thei lou, asei jong asei thei lou hin na. Langkhat a chom lampang sei ding a chu, i nam sung hi Satan in alu ding ahitai ti chu sei thei pen hin ding. Chujongle, jan hi dunga status khat hung viral a chu. Khosung khat a kani lei bol khom le, pastor pa chu ahoi pen in, akhomi ho chun, Pathen he ho vang chu aji ji um e ti ke. Chule, ka na sei chu ahoi e. Hitabang a, phatthei chang Pathen natong ho, iti ho chu, a Pathen u chu cross a thi pa hilou chu. Cross a mi that pa chu, a Pathen u. Christa lhem tampi um in na. Cha chu hitabang i chonset bol a, chonset man ga tampi lo thei ho hi Satan a kon ahi ti kicheh tah a i het uve. Chule, kani lei aphat lou dan chu. Christian hinkho compromise i bol, compromise thei chan liu dinga i ngolpi nau aga ho chu in sei uvin. Hiche lah dinga aga huisi pen le i nam pumpi uvin tua aga i lo u hi. Min narco terrorist eiti uve. Na, gaosapna la, gaosapna lim pen chu chu. Thengtah sei dinga chu. Hiche ga chu hichu tua i lo u hi. Narco terrorist branded name kipu chu tua hi. Hichu ana sei, Pi Kim Gangte in ahin sei, Shillong khopi a, in bahar a kimu poi ti chu na. Mi tampi in het u chu. Hichu, hichu. Chule kulanga i mite hon chu, gam nei ho toh kihou uva na. Chule kei jong ka loi pai te ho. Genthei tah a gal lai tah a gal a in mu jou lou um chu. Chu. Amaho chu lou bol jong hilou, lou ne jong hilou, mel ja um tah hi tho chu. Dih chet. Ahivang min, ami mala vet talou chu. Drug bol, kivei kiman ho jou. Anam a chi, anam a chu, chi anam a, Kuki ngen chang i phat na chu, Kuki jouse chu, khat na i vet u ta chu. Dih mong mong. Chia min anam a i vet set u tan tin na. Shillong la hi hen lang Kolkata hoilai hile. I vet na le, chapang hostel a um ho jong atam jo. Drug ne ngen chang chilai kon a potdoh ho, anu le pa te hon sum tampi anei uva thotdoh uva. Chilanga galmun a um ding deilou ji uva chu. Ahile, agam nei hon avet dan uva hi. Lou le ai, kon a mite, lou le ai ne ngen chang chapang na, phalou ngen chang tia imu phat uva hi. Eidei talou chu, chong tijat um ta chu. Ajeh chu nam, anam a hi gaosap alhun gaosap chu, i chan nau, hi tan tin na. Chuchu hung hita. I chi nam a jong gaosap kichang ta na. Chuteng tah le min hitia chu narco terrorist a brand eibol khum uva. Khopi len tah tah i chan u. Gam len tah tah i chan u. Na, nu nao chapang in chen lou chen. Chavei. Meithai chaga pung. Chuchu chu la. Ele tua hichu hoi a chu hichi branded hoi a chu tua i vet tung o. Niseh a toltha kiti kichepna toh kilou ta chu. I gamsung u hi vet ti ngai le. Hichu a ga vet ngai chu. Eima mimal a in chen a khantouna pa chu kive a thil lang kimu thei lou lou kiti chu. Satan in i lungmit u a kha tina hi chu. Hoitah i vet ti ngai le na. Hichu tabang a hi kichen tah i mu thei uva. Ipi ham. A len jo. A picture pa hi a len jo a i mu thei ting tah uva le. Oh, Hitabang hi nam pumpi a hitabang ahi a chu hitabang thilsoh tua i vet ding tah le thil chu kihetchen thei hin na. Kicheh mama jing ahi. Ajeh, adeh da Deuteronomy bung 28 khu i vet momo ngai le. Pathen lunglhaina mite, Pathen phatthei aboh ding. Chuteng tah le, ama lunglhai louna mite agaosap ding thu kichen tah sei chu. Chu khu nam chonsetna, nam pumpi in chonsetna nahin bol ding u le, chu nam pumpi kiti hin. Mi jouse hi khel lou vang a, atamjo tina chu. Mo mong chu. Daniel te khang a na. Achonsetna ma mitheng tampi tah toh Daniel hung soh a kikai ta vang a chu. Nam dang te koma na galjam ding u, na chanu teu kaimang ding u, na chapa teu atha. Yes. Na in, na in thasa u amon lo ding u, theiga sungga jong amon kilo ding u ti. Chai Deuteronomy bung 30 a i vet kit na le, thilse thilpha na koma na anga ka koi e ti chu Pathen in kilhen ni a koi chu. Na mu chin se le na het, na het lou ei pui ti chu Pathen in eiho i het lou khat cha i koipi lou chu. He, chulai kona chu. Chu eihon i kilhen na, na i bol na, na le soh a i chi diu. Yes. Soh kiti hi mi khat nam noi a gom sal khai lou chu. Soh kiti chu eima le eima lungthim le thil ijakai jouse eima le eima soh a kium thei chu. Financially a soh ki thei. Inchen louchen a soh a kium thei. Chihna thepna jong mi soh a kium thei na. Chu jouse kikah kium dan chu chu gaosapna ngan hi chu. Hia chu tunia hi i sei ho chu kani lei apha dan a i mu uva, ahivang a ga hung podoh ho chu aset thei dan chu i ga sei. Hi leiset a jong soh a i pan ding u ta, soh jat chom chom na ti tabang a chu na. Van mun a jong, van gam kai lou di, kani lei bol taphot chu van gam kai lou di chu. Ahi mong mong e. Ajeh chu, Pathen thupeh khun i van a koi hile tolthat chu van gam kai lou di ti chu. Dan thupeh 10 a Exodus bung 20 a kisun hian na. Chule tolthat kiti chu Pathen in tolthat ati lou bul a tolthat pa nungjui nahi ve ti chu koi ham ti le Pharisee ho ti chu. Tunia mi phalem, Pathen mi lhem na. Adeh a eiho Christian kiti kihi a, kani lei hin mi athai ti kihe chu. Cha government jong kha chu. Ahile, tua i lamlen dung, lamkal dang, lamlipi dungjui a, dung a hi ve na hile. Kani lei bol a kona ka lou le a hin ne tampi um na. Pung che che hi, pung che che, rehab la dim che che. Ahi chu hoi ve na le koi ham, hinkho hoi, hinkho pha manga. Ahile, hitabang hinkho ho um thei jeh a chu mon sum mu chu. Cha tolthat kiti chu van gam kai lou. Yes. Kani lei bol taphot kiti chu, angai no, angai ma, amo thu, ahivang chu van gam kai thei lou. Tolthat chu koima van gam kai thei lou. Indirect tolthat, na murder tabang. Korinth thot 1 bung 6 chang 10 a hung kisun hian na. Kicheh sel a Pathen. Tolthat chu iti nama van gam kai lou di. Ahile na Minthang. Question thu lut diu khat nan dong kating. Na donbut thei nin donbut lang. Kani lei bol a compromise bol ho ti taute. Pathen min aphah poi le atheng jing dan a gel ho hi. Hichi attitude toh khun na. Tulai Christian te Pathen hou dan, Pathen thu i bol dan u hi. Akibahna neocha na mu thei le. Na het gil dan tah in sei te. Ajeh chu kani lei chu aphalou ahi ti het u chu. Ahivang chu apha seidohna teitei dinga chu. Hop som ipi pou le phai. Na. Pathen angsunga Pathen in muchi chi vo tu chu muchi chi vo dan i bol le phai ti jeng na. Hichi tabang a hi Pathen thu i bol dan ho hi na mu dan. Image khat na mu a lin sei tim no. Kipa me. Eiho nam sunga i vet teng tah le, Pathen min kiphah pouna pou chu. Pathen min hi chu la, iti uvin, atheng dan a i ngaito ji uvin. Pathen min in guhchat kibol le chun, atheng dan le kibol na, athil um dan chu na. Hijeh chun, Pathen min kiphah pouna jouse jong chu atheng ahi dih poi. Cain in maicham asem jong chu, Pathen koma asem ahi nai, asang dih poi na hi na. Hichi tabang a chu, kani kiti jong hi, henge, ahethem lou jong chu um tho nante na. Ahivang a chu hethem ta, ahivang a chu ama in alhahlut phat na chu ama them kichan theina dinga chu Bible sim jong mi tampi akium in. Hiche ho tabang ho hi eima them kichanna dinga Bible sim kiti hi ngah phat ahi ta na. Hiche a hi, hitabang a hi kani lei jong hi kibol ahi ta. Chuteng tah le Pathen thu lampang toh ga te di ki, ga te, ga di hi le. Houin ka kai hi la, taona ka man hi la. Pathen vahchoi la ka sa hi la. Mu thei a hi, mu thei chonsetna ho hi, kikhel gang in tin, mu thei lou chonsetna kiti, kikhel thei behseh lou chu. Akhel a, khel a chu. Hijeh a hi, kani lei bol ho in, som a khat ka pe e ati chu. Aban le, Pathen a dingin, Pathen na ding thilpha tampi tah ka tongdoh e ati chu. Ale Pathen a dinga kona thilpha tamtah kani lei a kona kitohdoh a le. Tekahna in, noti hon jong thilpha tampi bol leu ipi a kigel dem. Na. Aban le hichi tabang a chu, i sakho lamdoh louva hi, amasapen pastor ho aga kisei le. A pastor hina a hi akisung tam chu. Chuteng tah le, a pastor hina, anatohna khat chu them achan theina ding, ahilouva le anatohna khat chu ahoi theina ding Bible sim kitam kit chu. A Bible pa hi kakisuhtheng pa talou. Bible joh chu kikai a kisuhtheng sah gu. Pathen thu nilkal na. Pathen thu kinilkal chu na. Hitabang hoi atam atam ahi. Chuteng tahle, houbung member ho jong, tulai idinmun u hi ivet teng tahle, adih dia hi, pasal lang hi achom in kikoi le, numei lang hi, itiham, ahen lang dih ho hi na. Ga mungsitna chu ahipoi, Pathen thu hi behseh lou na. Tao tao jeng. Pathen min kiphah po le, Pathen min kiphah po le, ita lhim jeng ju jeng. Tho inge ga tia le, amit mo na chu um gun behseh lou. Tabo tia le la isang a hat kit tho na. Ahivang a, adin nau hi thutah ana hi kha ji lou chu. Chu chu a danger chu. Ija chu. Hat jina chu. Aya khu ei che taona uva kisum no jiu. Ema ka chon ka nam lha le ka taona hi Pathen thu bang hinam ti chu um talou chu. Chu. Ita a thilpha bol le ina tohna pa chun ilungthim uva hi kisuna ipi u chu. Hiche pa hi, kani lei bol ho chu musit na hilouvin, kani lei bol ho lungthim put hi chu. Na tamjo hi. Aban teng tahle, Pathen thu a, Pathen thutah a ding louva, Pathen thutah a ding lou, Bible jong khulgil behseh lou ti da ham na. Thutah a kona ana kol hei manga tao tao jeng, vahchoi la sa sa jeng ho, lungput hung kilou hei chu. Tua na sei pen chu na, ahoi mama na, example khat in pe leng na, clarity dingin, Heusep jong ning gel leng. Cha na nei diu chu umdan chu kati. Na chateu hi mi nga tabang ti taute. Khat hin sum tamtah tah lo chu. Khat hi football thim a thim chu. Khat hi music talented khat hi chu. Na. Khat hi politics thim a thim chu. Ema khat hi imacha bol thei lou. Imacha pumbol bol thei lou. Sum jong alo jong nei lou. Ahivanga hiche imacha lou pen ana mu pau chu nu le pa thu nung pen. Khat ho loi chu, a talented thei jong, ahivanga nu le pa nil kal kal jing. Koi na pahcha diu ve chila chun. Heusep, nang hin donbut da chu. Koi na pahcha dem chila cha ho la chun. Nu le pa chun lhangpi a hi, i chate thunung pen chu lunga vei jing hin, chu pahcha di pen ahin na. Sum jeh hilou mai thei chu. Sum jeh hilou mai thei chu. Ahijongle tulai nu le pa tampin thununna sanga sum hin pulut tam jo ho kipapi khang hung kit tan na. Chia hi kein ka hi chu ka sei vanga mi tampin sum pulut tam jo chu kipapi jo mai thei chu. Hinge, hinge. Di chu na. Hinge a status umdan, a condition chu chun pun ve ta. Ahivanga chu sum tamtah hin pulut hen lang anu le pa dougun na ngan le anu le pa nuisat na ngan chan le kipa di lou di chu. Na. Kipa di lou di chu. Ahivanga imacha bol thei lou pen a ahina lhasam a kihe ahivanga anu apa thu ipi sei em ti ngai hi dit dit pa chu. Nu le pan ahimil thei lou di chu. Tonsot na. Hiche tabang chu chu Christian hinkho kiti hi. Mi kimkhat chu tao a tao thim. Thusei thim a thim. Chon a chon pha jeng. Ahivanga chu Pakai jin ipi sei em ti ngai thi geh hoi chu. Pathen lunglhaina hung hi ji chu. Tulai Christian le ta, hiche tabang quality kivat mama jing kasan na. Hia chu tuni thusei ho jong hi mi tamtah in ngaihahsah mai thei. Ahivanga chu, ahi ding dol khat chu hi. Ipi jongle Pathen in aphalam tah in phatthei eiboh peh uvin tin na. Ahile kan doh kit nom chu, hitabang kani lei bol ho lah ahi na. Inam sung hi akah mong mong chu tua hi. Hitabang ho hi, thingnoi hon hatah a pan alah uva suhmang sah di dan ham. Ahilou ahile, khosung haosa ho, ahilou le authority VA hon pan alah uva suhmang sah di dan ham. Ahilou le, lungthim a kona conviction neina pa joh, Christian ethics ineina uva kona joh hi kikhelna ngai ham. Christian kan ti teng tah, Lhagao Theng kati na jing. Lhagao Theng a kona kikhelna pa hi poimo jo ham. Force a press release khat ga bol jing a mi kham chu thil pha jo ham, ahilou le Lhagao Theng a kona kikhelna pa hi pha jo ham. Aphat jo ahile, ipi jeh a hiche hi i umsah thei got lou a force ngen iman ham. Chungchang thu chu neocha cha hung houlim hon tim no. Kipa umin asei chu. Bible hin, Bible thusim a ivet na le, Daniel bung 2 a khu ivet na le, Daniel hin lengpa Nebuchadnezzar mang aledoh chu. Ahile aledoh phat na chu Nebuchadnezzar chu kipah val in tin Daniel Pathen hi Pathen dihtah, ka lenggam a mi jousen kahousah ding ahi ti chu. Force ahin man kigot ta chu. Ahivang Pathen in hiche force chu deilou chu. Pathen in koima force abol ngailou. Achonse pa jong adeilhenna ajahpi a. Chonpha pa jong na. Hiche chu ivet na le lhagao natoh dan hi Pathen khi eima tah in ikisanna pa hi lhagao natohna lampi. Tua jong hi khosung in, akhosung kivaihop nan chu dance kisim na ve ta. Ahilou le thingnoi songnu hom chamon chun. Achepi policy ham ahilou le, pham tup khat chu nei na ve ta. Ahile houbung lang iti teng le nasi le pha hi adeh a Pathen masanga chonset le chonphat thudol hung hi pen hi ana. Chua hi midang in jong aphalou khat chu aphapoi tin kasei khat khel tho na beta. Hijongle hiche hi a role thupi pen hi ken kamu dan ahi. Chonsetna toh kikhenna lampi komu ding chu houbung lamkai ho chu. Hou le cha ho. Ezekiel bung 33 a ivet na le, chang 10 a pat a isim suh ahile hin. Adeh a Ezekiel 33 chang 1 a pat a hung sim sah sei. Chang koi pi sim tile, khunga pa ti chu. Khunga pa chu koi ham tile, Israel te ami ho, te ho chu avet ding u, achonset nau apho ding u, chonset abol tah uva le chonsetna chunga thutanna hung lhung ding ti hi aseipeh ding u. Amaho kisih uva le huhhing hi ding u. Akisih lou le achonset nau athi den ding. Yes. Ahivang itiham khat a khunga pa chu kam khuibitna imacha seilou um a le, mite ho chu achonsetna jal uva chonset thipi ding u. Ahivang thisan phu chu Pathen in khunga pa chunga la ding ti chu. Okay. Chua hi pastor evangelist ho natong ahi, houbung hin hiche chonsetna Pathen deilou chonset ahi ti ihet ni ni uva pat a chu eihon imopohna uva ikilah diu. Yes. Akhuti lou a le Pathen anga hi eiho thi mi chan lou ding tua, kani lei bol ho, ipho lou jiuva chu kani lei bol ho chu, achonsetna thi diu chu. Koima vangam kai thei lou chu. Pathen koma vel jat tau jongle. Ahivanga thisan phu chu Pathen in pastor ho lamkai koma thum di chu. Lampi dunga tampi tah kani ne, drug ne tampi um chu chapang na. Achonsetna uva thi diu chu. Amaho deilhenna lou aneh jiuva chu damdoi ne. Ahivanga chu athupha ana seipeh lou, ana hil lou, ti tau ti ve. Ho lamkai ho chunga Pathen in thisan phu ana la di chu. Adih e. Minthang nang sei be thei nei a. Sei in lang. Banchal kit ti ve. Neo khat ga kisei le. Pathen kiti hi force kimanna hi Pathen Lhagao Theng umlou ahi jeng e. Adih e. Force kimanna hi Pathen in, Pathen hi um thei pon, chuteng tah le Pathen hin a iti khang a jong force aman lou ding ahi. Adih e. Tu le tonsot gei aman lou ding ahi. Athi ding kihi jongle Pathen in force a koimacha lekai ngai lou ahi. Yes, yes. Hiche chu Bible a hoiya kimu ham ti teng tah le, Ecclesiastes bung 11 chang 9 na in, Vo gollhang, nakhangdon lai in, nakhangdon lai nikhon kipah in, nakhangdon lai hin nalungthim in kitilkhou jing in. Hiche asei chu, nalungthim in adei lamlam a vah len. Namit tenin avet nom nom ve jing in. Amavang thil hijat chunga jong hi Pathen in thutanna muna nahin puilut tei ding ahi ti kihet them in ati chu. Pathen kiti hin mihem hi thilpeh loupi tah ma hi Eden hon a ana peh chu. Hiche chu ipi ham ti teng tah le, eiman deilhenna kiti hi ahi. Okay. Hijeh a chu Adam le Evi jong chun theiga aneh kona chu Pathen in aneh louna ding in, atuh tang le hilou ham ti khat chu lunggel ngaito nam thei ahi. Ahivanga Pathen in mihem chamlhatna apeh chu. Tekahna in, yes, ken, nangni hi lakh 10 10 napeh hon katin. Kathu louva naman hon lou thei ti leng. Ipi kan ham. Chusanga chu, burden hi chu. Cheng 10 seh seh kapeh hon a nadei dei hon kakichon u kati. Nom jo ding. Nom jo chu. Hiche tobanga chu Pathen in mihem asem a hi. Aloupi pen tah khat chu ipi ham ti teng tah le, eima deilhenna kipeh hi ahi. Na, hiche hi ilung ol na hi chu. Chonset kiti jongle eima lunglam a ibol a le nom chu apeh na chu na. Ipi, di mama, ipi a chu kadoh ham kati ahile. Ajeh chu tulai kani lei ikham dan hi force ngen iman vang chu. Force kiti hi, leiset mihem ihinkho hi ivet teng tah le, itham Christianity ihina sang uva hi, tahsa kivaipohna hi chung terrorist dan a. Ji ta na. Hiche dihlou tah khat chu. Chuteng tah le, eiho hin, tahsa mihem hin a, Kuki Zo nam, ahilou, Kuki nam mi ihina sang uva hi, Christian ihina pau hi, idop sang uva na. Adih e. Christian ihina pau joh a kona hi, gamsunga kikhelna ipolut ngai. Eiho in, tahsa mihem hina ikivaihop nau, ikivaipoh nau, va kona kikhelna ding itup uva hi a le, meidil lama gakikhel doh kha diu chu. Yes. Na. Hiche a chu, Christian ihinau, Pathen cha ihinau pa hi, a first a ikoi ding. Amasapen a gam le achonphatna hol masang ti banga hi. Hiche Pathen thu a kona kikhelna alhun louva hi a le, gamsung hi dam dih dih lou ding ahi. Chulai tah chu kasei chu. Hiche chu apoimo na chu. Hiche a chu, mipi ho hi, abol ho hi, ti taute. Hiche tobanga, ipi ham ana johsah dan ho hi. Angaichat u chu midang lou Christa ngailutna hi chu. Pathen gin dan hi chu. Na, chu chu huton, by force ham na, hun na mama, oppress, suppress nabol uva le mi thangtom thei chu. Mihem kisoh kei chu, mi chonse ngan kihi chu. Akham ho mi chonse ngan hi chu. Atheng tah sei dinga chu. Na, akham jong mi chonse ngan kihi, abol ho mi chonse ngan kihi. Achonse le achonse chu ipi ti kikham a, ipi ti kiphatchom tadi. Hiche jeh a chu, Christa kona kikhelna pa chu alangto gel in vaihom ngai chu. Chuteng tah le amahon jong achonset nau chu agel doh theina Pathen in itobanga theng ham ti het u ngai chu. Tua hi i Christianity sung uva hi God holiness kiti pen kimu jou lou chu. Kani thu chu, thu chom koi doh tang. A church administration hen lang, Christian moral conduct dan hen lang, Pathen thu kihil dan, Pathen holiness, a sanctity na pa hi um thei lou chu. Hiche jeh a hi mi tamtah hi kingol dan hi chu. Ahia chu tunia kin nan seina kona conclusion kamu chu. Abol ho hi Pathen gel dan, Pathen athen dan, Christian value kiti, Bible a kona lhagao hinkho kiti pa hi hatah a ikihil ding u. Hichun ajo lou lou chu abol ding aga kisan ni jeng chu. By force kitolou lou ma thil kha ma kin jong kadei pon na. Tua jong vetsahna banga kani thu kiu chu thu chom koi tong o. Sakhu thudol a hi ajat jat kium chu. Ihou pen pen chu adih pen tah mi jousen kipom hi chu. Ahile adih lou chu by force a chu ikham thei diu ham? Hithei dih lou chu. Tua jong eimi lah a jong Muslim Islam kahi kiti ajat jat um chu. Na, thil hou kahi ti ajat jat um chu. Hichu chu by force a kikham thei kit lou di chu. Ingaichat chu midang hilou. Pathen thua ikibulphu chah nau le, Pathen thua idin det nau le, Pathen Lhagao Theng ichung uva vaihom a, se le phetna a, mihemte lungthim ahung kikhelna ding pa chun, chuchun na ahin toh di bou chu. Chuchu chu Christian kho a poimo pen chu. Sei kit nom na sei nom le. Neokhat a kisei le. Tekahna, inam lamkai ho hin, thingnoi power len inampiu hi sutheng go leu, leiset khang a sutheng man lou diu chu. Thei lou ding, ahivanga chu, Bible theng ahin. Bible theng kimangcha u tin, Pathen thu ahin igamsung u salvah leu hen. Bol in kiti jong le. Koiman bol hi. Thi jo a dat thei diu chu. Hiche chu na. Alak lak kipi jong le koiman bol kit lou mai thei ta chu. Amahon akham nge nge uva le gamsung boi ding ahi in. Ahivanga church leader ho in, hoi diuva Pathen thu a, ihoubung u ivetsui uva, Pathen thu a ihoubung hoi diuva isalvah uva le. Thingnoi ho in, tua chu akham uva lekha piu a, tua hi bol uvin tin piu le koima chan bol ta hi. Hiche Pathen thu thanei dan pa chu na. Hichan gei a chu Pathen thun thanei jeh a chu. Hicha igamsung u suhthengna dinga vang hi force angai pon. Angaicha chu Pathen thutah bou bou ahi. Pathen thun igamsung u asalvah tokah a igamsung hi vah lou ding ahi. Pathen thu hi meivah ahin. Meivah khombul ahin. Imasang uva meivah ahi. Hijeh a chu Pathen thu hi igamsung uva akithejal pouva ahile. Vah jeng ding, koimacha force man ngai poi. Yes. Asei ngai poi. Chuchu ahi. Sei be, et be nom na nei em, he u hap be nom na nei em? Na. Khat ga vet nom khat chu. Ajeh chu ihem tile amanu ajon thanhoi joh a kona lunghanna lengpi ga joh a chu chitin namtin kisep lhu gam a vannoi leiset ho amanu chutoh ajong un chule amanu nomsah val a kona vannoi leiset sumkol vei ho haodoh gam ahitai. Na. Revelation bung 18 chang 3 chule Bible a ivet nan le adang dang tampi kimu in. Ni nunung a hi hiche Babylon jon thanna juhai a kona hi, juhai a kona namtin kham ding ati chu. Yes. Revelation bung 16 na ho jong ivet nan le. Dimset ahi. Kasei nom chu thil dang ahipoi. Pathen thu hi ahina bang tah a ikihil talou jeh uva chu na. Pathen dan, Pathen thupeh dan hin ipi asei ham ti igel khoh talou phat uva chu. Eiho kiloikhomna chondan ikisem uva Pathen thu toh kituam kitulam boipi louva. Eiho khosunga, eiho houbunga iche theipi pen u tia na. Eiho ni kisem tah phat uva chu. Pathen dan hi, ahilou Pathen thutheng hi ijui talou jeh uva chu hinkho theng jong kinei talou chu. Pathen thu hi mi sutheng hi ana John bung 17 ivet nan lhagao hi chu. Ahi chia chu, hiche chu lhagao theng chu ichan thei talou jeh uva chu Pathen in kei atheng kahin kei banga nathen diu ahi chu Peter a khat. Thot khat na kavet le. Na Pathen u athen banga nathen diu ahi. Pathen thu a i um talou le, thutheng chu ijui talou le, thutheng eisutheng ding um talou chu, thenna hinkho nei thei talou. Chua ivet nan lam jouse a hi, houbung hihen lang gamsung khosung hijongle, kihilna hi adihlou ngen hita chu. Amen. Chua chu eiho hin, ithilmu dan u le, ijui dan u jong, idih thei mong mong talou. Chua chu Pathen thu a ikibulphu lut lou le chun tuni khoa igamsung a hi thudih jui ding um talou, mi pho ding um talou, mi hil ding um talou, kilamvai dan a kamu chu. Juhai a, kikham kona, mal gam. A ju khona kona kikham gam a kamu chu. Adih e nasei chu he u. Ahi chu, Abui chu kani pon. Abui chu Pathen thu a ibui pau chu ta chu. Na, chi chung hi ta chu tua hi. Vetsah na vanga ju chungchang mei mei jong ve tang vo. A ju jong hi tulai mi tamtah in Christian te hi, Christian te hi ju kidon jeh a, isochahna kikham thei nalai ham ti ho dong nalai mi kidimset di chu. Ei chu cha jong kihe thei lou chu iti kani a chu ichih doh diu ham. Ahi thei mong mong lou chu na. Hichun, hijeh a chu ivet ding a le ikibulphu nau Pathen thu a hi alam a lam vaisa hi jeh uva chu. A kani a chu ba iti ba force ijah lou le Pathen thu a iti kihil ta diu. Ahi thei lou kei ta chu. Ahile, Adventist Church sung hi kani a ithin mong mong u hitam, nangni mudan a hi. Ipi ichan gei namu ham chi hi. Minthang na, nangin namu kha am chi hi. Neo khat kasei lang na. Houbung kiti hi, houbung member jouse jong chu, atheng jong chu ahi jou dih poi. Houbung member jouse kiti jong chu, vangam lut ding tina jong ahi dih poi. Houbung member list a amin list kijih jouse jong chu, van hinna lekhabu a amin list kijih jong ahi dih poi. Hijeh a chu, houbung khat na chu ase jong um intin, apha jong um intin. Jesu Christa in changtah le changlhem chu kehkhom soh uvin ati chu. Na. Hijeh a chu akehkhom ding mong ahi. Kah lah khat tou chu um intin, kah lah khat chu atheng chamkim jong chu um inte. Ahivanga athupi pen, achungnung pen vang chu iti tin tah le, ikivaipoh nau, idan le imol u, ichepi vang hi Pathen thu ahi ngai in. Amimal a vang chu kichamkim jou lou mai thei nan tin, kei jong ka insung chamkim jou pon tin na. Bale, tua pastor, evangelist, Pathen thusei minthang tah tah ho, a background ivet na le, imacha lou lou jong tam in na. Ahivanga apoimo pen chu mihem in ilunga ikigel chu. Eima lhinlel jeh a Pathen thu sei, eima lhin jeh a Pathen thu sei ding hile, vannoi leiset a Pathen thu kisei ging pon tin na. Eima lhin jou jeh a mite mitmona phondoh ding hile, koima chan imitmona kiphondoh tapon tin. Ahijongle akitupi pen chu, houbung sunga chun alhasam, amimo vang chu, henge, akisei thei poi, ani ngai jong um te nan tin. Ahivang akitup pen pa vang chu, Pathen thu a ol ol a khan khan ding. Ol ol a kisuhtheng, kisuhtheng, kisuhtheng a, Christa dungchan phah chan beh. Christa dungchan phah ding chu, houbung in kitup ahi na. Hijeh a chu, koimacha atheng chamkim, alhing chamkim vang chu, kium jou lou mai thei nan tin. Hijongle akitup vang chu, Pathen thu atheng sel a, Christa dungchan gei phah tokah a kisuhtheng ding, khantou ding ti vang chu, houbung in atupi pen ahi ti kasei nom. Sei theina nei ahi una. Neo khat gasei kate. Seventh Day Adventist Church in Pathen thudih hi, nasatah a ni nunung a dinga, kipu a kisam ahi. Eihon, Seventh Day Adventist ten asap banga hi houbung dangin sam lou e. Ahile thina hinkho hihen lang, damtheina hihen lang, lhagao halna le Christa hungna dinga kigotna hijongle Seventh Day Adventist in asei khel a, koima dangin sei lou e. Ahin Seventh Day Adventist houbung hi chamkim ham tile chamkim naisai lou e. Tua in sei banga chu. Kani lei bol jong phabep um ahi. Ahivanga amaho chu akitep nau toh, Seventh Day Adventist houbung a hung lut nau akitep nau, baptismal vow kitepna som, ijat ham khat um 20 lang um in. Hiche lai lah a chu, khat hi asuhkeh, somna pa chu asuhkeh uvin, hiche chun ipi asei ham tile, kani lei bol, sa theng lou ne, ahilou ju le sa kiti ho ne le don kabol lou ding, ju le jong kabol lou ding ti. Achom lama sei ding a chu. Amaho chun, hichea chu hung lut u hin, ahin akitepna sukeh tampi um in. Kitepna isuhkeh teng le, ei le ei kinodoh ahin na. Houbung in ei nodoh lou vang a chu. Pathen chate lah a kona, ei le ei reject kibol. Kikijum ji ta na, ei le ei. Chu ahi. Hijeh a hi, houbung sunga hi adihlou tampi um vang a, ijou a kamasanga pan Minthang in sei bang a chu. Houbung hi step by step a kiche ahi. Koi hi, houbung hihen lang, Seventh Day Adventist hihen lang, houbung dang hijongle. Ahetna chan, ahilou le, ahetna chepi lou a, athudih het khat bol lou a, thilse khat abol tinten a le ama dinga hichu vangam akai louna hung hi ding ahi. Hichun Seventh Day Adventist te hung ichih thei u ngai kasai. Ahi e, kipa mong mong e. Hiche a church hui tuma kisei imacha umpon. General a society che dan kisei hin. Na, chuteng tah le Christian hinkho umdan pa chu kisei hin na. Hia chu koimacha ki perfect lou maithei. Koima kichamkim lou maithei. Ahinla, chamkim poi iti man uva chu ei le ei advantage lahna man lou ding in. Chamkim tei ding got ding, Christian hinau ilhun got teitei diu ahi. Mi khat bang chun, nupa khat bang chun, pasal pa chun ajinu koma, kei hi mi chonse, mi lhasam kahi jeh chun, kachamkim lou jeh chun, kaga potdoh in, kaga jong jep e. Hijeh chun nei ngaidam in tile chu, Upai umlou ding ta chu insung chu. Hia chu compromise thei ji lou chu na. Hia chu jonthan hui seh seh a khu kachamkim poi ti pa chu khatvei chang kimang jing thei tina hilou in. Thil jouse hi kimang thei lou tah ahin. Ahinla Pathen in ngailut Pathen ahi a chu, ichung uva lung adi sot ahin na. Hichu ihet them uva, tunia, the last conclusion a isei nom chu, kani le ibol thina ahi. Koima cha isuhchat lou ding, ibol uva ahile. Judon jong thina ahi. Khaini, chu hi sei ding nalai in. Iha toh kha be pon tunin. Khaini raja sikhal kitong abon a thina ding ahi. Ibonchauva, chu jouse ihet soh kei ding. Thenlouna kiti phat phat chu thina ahi ti tunia, chulai muna platform a Pathen thu dungjuia kaphondoh nom e ti kaseidoh nom ahi. Achaina dingin, Pu Joseph hin Minthang hi hon le chomcha cha conclusion remark nabol nom hin bol hon lang, iphat u chan ikha hi ti ve. Ajeh chu, mihem te dinga khatvei thia chu jou le thutanna um ding gotsa ahin, hichea chu Christa jong mi tamtah chonset pumang dinga kitoh ahitan, aniveina chonset bei hela ama ngah jing ho huhhing dinga hung kilang ding ahi. Hebrew bung 9 chang 27 apat 28. Chonsetna bei hela ama ngah jing ho. Yes. Chonsetna chu ipi ham tile, Pathen thupeh jui lou, nit lou. Chule thil khat chu aphalou ahi ti hena sasa bol ti chonset. Hijeh a hi tuni khoa hi chonsetna hena sasa ibol uva le chun ei le ei, yes, Satan langa kinolut. Kipa me, nia khat akichaina dinga kisei le na. Bible hitin asei in. Ngailutna in ahing le kom setna abol poi atin ahi. Achuti tin tah le, tuni khoa inatoh ho, ithilbol, isum kolvein ho ivet tin tah le. Ngailutna in ahing le kom setna abol poi kiti chu insung tampi ase tan. Mihem hinkho tampi ase tan. Chutin tah le, nupa kikah jeng jong tampi aboi tan. Nu le cha kikah jong aboi tan. Achutia le, Pathen thu toh kitoh poi ti chu mudoh theina khat chu ahi in. Chutin tah le, Corinth lekhabu chun, natoh nabol jouse chu Pathen loupina ding jengin bol un ati in. Amen. Achuti tin tah le, hichea kona hi Pathen loupina ipi kimu am? Akimu poi. Ahinla isei ma bang uva chu, a result hi ivet tin tah le, tuni khoa hi in tampi tah akisadoh nan ahivangin, lampam a in neilou atam tan na. Yes. Mi tampi neh le chah kichoh vangin neh ding neilou jong tampi akium tan. Mi tampin sil le chen anei vangin sil le chen neilou jong tampi akium tan. Mi tampin sum le pai tampi pi muna nei vanga mi tampin lampam dunga cheng khat cheng ni akidon ahitan na. Hichu hi a result ahitan. Pathen loupina hi kimudoh jou pon ahi. Chutin tah le, black business kibolna mun a hin Pathen thu jong alut tahtah jou pon ahi. Hijeh a hi Pathen mite khat chun aseina chun, hitabanga black business kibolna, khamthei kibolna ho a hin Pathen thu a mi alunglut poi ati na. Yes. Alangkhat a chu athanom jong chu um mai thei nan tin, ahivangin adihna chang chan aum tan na. Hiche jeh a hi, ivet tin tah le, sum le pai holna, neh le chah holna khat vang chu, ana kilhalut na hi phat na vang chu, koimacha aki-oimo ngam poi. Tekahna in, Sir Joseph bang chu, tua neh le chah holna hi, ga sutan hen lang hile, thakhat tadi dinga chu, lungbuina lentah um tho ding ahi. Hiche chu um ahi jeh a chu, koimacha chu aki-oimo ngam poi. Ahinla, hiche hi, panla dinga kadei hi khangthah te kadei na. Inu ipa chun, sum le pai, ihahsat jeh a chu, ase apha poi ti hena sasa chu abol jong mai thei nan tin chate angailut jeh a chu na. Hijongle, chate hin insung khang thusim kikhel hen lang. Nu le pa in sumkol aveina ho hi, Pathen loupi kiphonna lou ho a kon in, Pathen loupi kiphonna in kikhel hen lang na. Isum le pai iholnau, nu le pa te hilai kon chun potdoh jou ta hijongle, khangthah te beh hi kipotdoh hen lang. Khangthah te insung hi athah beh Pathen thun thah sem u te ti hi na. Khangthah te challenge kabolna le Pathen mina kaga tina hi kit in te. Amasa, khang masa lang hon ana chepiu, ajohsahpi ho chu, khangthah lang hon jop gu lou a. Thina lam joh idal diu hi, Pathen in eikou nau hin na. First Peter bung 1 chang 15 lang hoa asei ma chu, nakou pau theng bangin nangho jong theng un ati. Chule Hebrew bung 12 langa jong kichen tah in aseiyin, thenna tailou a koimachan Pathen amu lou ding ahi, ati. Tunia thenna, tahsa hinkho iman u hi, ilhagao hinkho ipi ham ti chu aphondoh na ahi. Lhagao hinkho hi gachom beh a, itahsa idei dei bol ding tina ahipoi. Tahsa hinkho iman jouse hi ilhagao hinkho aphondoh ahi ti tunia. Hichu mi jousen ihet soh kei uva, Pathen angsunga thenna dal cheh ding kitem nom uvin. Tuni lamkai teni nangni toh phat chomcha iman khom u. Kipah mama jingin, viewer ho jong phatchompi ding kakinem in, nangni jong damsel lang hat jing hon lang, Pathen a dingin na tamtah tah hin tongdoh lhon in ti chu. Tepna nom hon ahin, kit ding jongle, thoi thupha sei ding le ani sei khom kit hite ve. Kipa me. Ani ve jouse Pathen in damna nape cheh tauhen.